khutsanyana ya Modimo kgaotsa. Lefatsheng ga ke na botshelo, le phirima ke tlhoka mogomotsi, ke pampetse dikobo ke tlhoka boroko, bagaetso nna ga ba nthate, losong jetse maikutlong ka mogile batsadi pelo ya me ntse le tlotla, motshegare ke apara kobo ya monyenyo, bosigo ke apara kobo ya mahutsana, ke tlhapa tlhego ka selelo, kana o ka re tsotlhe di apere tshiamo fa le mpona ke feta, mme pelong ya merope sa pao se matsankga-tsankga, ke godile go le lesedi mme ke iphitlhela lefifing. Kutlo botlhoko go nna e fetogile mokgabo, ke biditse mme le reka tlhoka karabo, kopo ya me ke dinolwane di tlhabelwang bana, selelo sa me ke diphirimisi ka ke tlhokile botsadi, tshwanelo tsa me di gata ka kwa ka dinao, botlhoko jwa pelo se ubeng ke tetlha jwa ka dimao, tsatsi lengwe Modimo o tla nkemela ka dinao, ba ntshotla ka kiba ka